Kosonlo, nangli hem adam asar do nangli, adam asar alun kelun ke, kosonlo nangli lun ba. Eh, मेरा घर, मेरा बेटी को मांगने आया है, pulo ma kelunpo ke. Neliphan ketangte kopi alam keningje chot ta chedo. Ne chinghon sinang, neli men Thari Bijoy Ronghang, neli kevang Tungjeng Karbi Lammet Amei aro pen. Lapen neliphan nangketang lake, kopi alam kachiningje chot pen ta itum chedot. Aho, kopi alam kaningje chedot. Kosonsi chedotdetpo, ilitum langdam sinang phurkimo pen. Itum aphan labangso Karbi akhei mo pirthe, itum labangso Karbi akhei rengbom nanglang, lapen itum Karbi akhei asasing cho nanglang pu. Mo aphrang kevangji apor ahut sitame, aphrang kevangji akai ahut sitame itum Karbi akhei pu virkedet nangji pu. Arnam atumsi itum aphan nangkapinchong mati. Rurang sena sarpo si itum aphan lam nangkethan. Tangte, ilitum alam konatsi chedordedetpo. Lapen, mo het jong menda la chedorde. Labangso kopi alam kaningje pen chedorde pu atum aphan ke amek phrang vangvelang. Non anta latum ke amek kejang lok lang pusi neli puji. Athe kopi pulo ma, alangtumsi chedorde pu ta pu, ladak minute kethom alangtum lam ningje pajutdet ta Karbi alam loksi kaningje thu. Kalima, kadive ta theklong ke di. Karbi alam chedorde pusi pute, alanglitum abangsi minute kethom anta bang kengsang alam pajut thu thepin, alangtumsi kaningje thu. Tangte nangli konat Karbi lo. Alanglitum chedorde pu kipudam abangke ilitum ajutang along pini si chorkli, athema itum Karbi akhei Honghari, itum akhei ke chorkli chophi jo akhei pen. Tangte alanglitum itum alam chedorde tangte nangli chorkli chophi jo along ke nangli English pen dongsi ketampo ma. Nangli Hindi pen dongsi ketampo ma. Pini adam asar lo, nangli hem adam asar do nangli, adam asar alun kelun ke, kosonlo nangli lun ba. Eh, मेरा घर, मेरा बेटी को मांगने आया है, pulo ma kelunpo ke. Ha? Jongsi nelitum abisar kidar ta pachok nangji pulo tangte, itum alam met pen kachirap dovek nangji. Isi akhei reng nangji pulo tangte, sonthom ahormu do nangji. Jutang, lammet, dhorom. Itum langdam mo, so jongsi chorkli pulo tangte, kechengsi ilitum adovan bui. Adovan bi lake pulo jutang lo. Nangli avi ta pabui pulo tangte nangli isi adhorom lo. Nangli labangso ajutang pen adhorom jongsi pi pachok lili pulo tangte nangli alam pensi dak kuvek nangji. Pulo tangte nang ladak pini si Karbi Anglong Assamese pen nangsi tamre pulo tangte. Kosonsi itum kachedorpo. Lasi neli pudam abangke alanglitum ke amek kejang. Hala Kumbhakarna asonsi di amek kejang anta plangple, latum amek phrang vangvelang. Karbi akhei ke non he non din bele kedo kalilo. Ha sining recho si itum aphan nangtoi si Hemphu Mukrang Rasinja atumsi itum aphan nangthip nanglom tekanglo. Pini Rurang Sena Sarpo ta telo hor kolong ahavar nangsunsi itum aphan Longmirjeng pen Singmirjeng pensi alanglitum lama puru, luna puru, pi tekanglo ke mati. Pini bibosi itum chephur nangkoklo. Lasi don ma ilitum, itum chedorde pu alanglitum pamen si pudam areta, ilitumsi kechokche ladak ke. Pi pulo kechokche ke, athe nanglitum chethan chimum medet pulo. Ilitum pini, ason ason ahormu ta itum alam lar do, seta ilitum ningjedundedet mati. Kopi alam kaningjesi chetherak rong pulo tangte nangli Karbi pu achipu kopi ale lo pulo. Lasi ake Chandrakanta Terang ta pulo, lammet ave akhei kechedang, halabangso akhei aphan aphurkimo along ta humri re pu. Kosonsi humripo. Nangli jongsi nangli methang alam dolor nangchiningjeje pulo tangte, nangliphan ke nangke aman kave a-Karbi lo pusi neli pudamji. Choro lo.